Qaffasittunik takorluugaqartuaannarnikuuvunga. Takorluukkalli angussagaanni sukataartoqartariaqarpoq. Ukiut qulikkaat marlungajaat unammisartuunikuuvunga Kalaallit Nunaat sinnerlugu. Nunarput sinnerlugu unammigaangama tulluusimaarnerujussuaq qamani pigisarpara. Unammiffinni annerpaani tulluusimaaqalunga nunaga Kalaallit Nunaat mittarsaattarpara. Kalaallit Nunaanninngaanneerpunga, nunarsuarmi sumiliormiut unammigiartillunga nunarput missartarpara. Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammisarpunga. Sisoraatinik unammitillunga nunara tulluusimaaqalunga nittarsaattuarpara. Assut iluaniinngilanga, sinaakkutit piiartarpakka. Umiarsuit aalajangersimavunga. Assammik arsartartuuvunga, mekaanikeriuvunga, kalaaliuvunga, uangaavunga. Takorluukkat suugaluarpalluunniit imminut ullorigitsi. Tunniutiinnanngisaannaruk. Tulluusimaarlutillu nunat nittarsaartarput. Aqqutissat naniuk, uummateqarfiit maliuk, nunat tulluusimaarutigalugu nassartaruk. Assammik arsarnermi nunani qallunaat unammisartuutaanngitsut Islandimut, Islandi U20 nunani qallunaat unammisartuutit unammissallutik piareerput, maanna toqqaannaq malinnaaffigisussanngorpagut. Islandimiut U20-ni nunani qallunaat unammisartui taavalu kalaallit angutit inersimasut nunani qallunaat unammisartut Reykjavikimi unamminissaannut tassa malinnaassalluta maanna piareerpugut. Sisamanngormat siullermeerlutik unammipput. Tassani unamminermi Islandip U20-ni nunani qallunaat unammisartui 30-raarlutik ajugaapput, kalaallit 23-raartut. Taava tassa ullumikkut qanoq ingerlajumaarnersut pissanganarpoq. Attaveqarniarnikkut sisamanngormat iluatsinngitsoornikuusoq qujanartumik ullumi arfininngornermi unamminissaanni tassa attavik iluatsippoq, taamaasilluta toqqaannartumik Reykjavikimi pisut malinnaaffigisinnaanngorpagut. Erniinnannguaq arsartut isaassapput. Utaqqiisaa arsartut aqqi taagussavagut. Kalaallit Isak Olsen nummer 1, nummer 2 Kusiaq Isaksen, nummer 4 Lars Knud Jeremiassen, nummer 5 Kim Nielsen, nummer 6 René Eriksen Petersen, nummer 7 Lars Ole Lyberth, nummer 8 Suluk Efraimsen, nummer 9 Inuiu Kostermann Søholm, nummer 10 Gary Fleischer, nummer 11 Steen Kleist Møller, nummer 13 Milan Olsen, nummer 14 Kuda Christiansen Olsen, nummer 15 Noah John Davidsen, nummer 16 Salik Skifte, tassa Salik aamma Isak Olsen målimiittuupput, nummer 17 Paul Bornhus, nummer 18 Marco Geisler, nummer 19 Malik Kleist Andersen, nummer 30 Pele Lynge, nummer 33 Minik Dahl Høegh, taavalu målimiittut pingajuat nummer 69 Josef Chemnitz Frederiksen. Kalaallit sungiusaasorivaat Johannes Groth ikiortigalugu siornatigut nuna tamakkerlugu kalaallit sungiusaasorisaat Inti Olsen maanna Savalimmiuni najugaqartoq. Taavalu paarlatsissamaatit issiavianni ikiortaalluni Nukannguaq Zeeb. Alutornarluinnarpoq Nukannguaq assammik arsartuni ikiuuttussanngormat. Naakakkulu iseriartorput Islandimiut. Nummer 1 målimiittoq Jens Sigurdsson. Nummer 2 Leo Haldursson. Nummer 3 Haukur Gudmundsson. Nummer 5 Harry Haldursson. Nummer 7 Ingvar Dagur Gunnarsson. Nummer 8 Maximil Stenlund. Nummer 9 Baldur Fritz Bjarnason. Nummer 10, Daniel Montoro. Nummer 11, Henry Erlingsson. Nummer 14, Bjarne Christian Owusu Jakob. Nummer 18, August Gudmundsson. Qaqqutaa pisaqattaalaarpoq, kisianni neriuppugut tassa taanna akornataavillaassanngitsoq, aajuna nueqqipput. Nummer 19, Dagur Leo Fannason. Nummer 25, Jakob Brandal Bjørnsson. Taava nummer 6, Nathan Duku Helgi Asari. Nummer 13, Dagur Arne Himmelsson. Stefan Magni Hjartarson, nummer 15 i år. Nummer 16, Hannes Petur Hauksson. Nummer 17, Anton Oscar Pantano. Nummer 21, Betsy Tyson. Nummer 23, Elis Boer Adalsteinsson. Erniinnannguaq, Inuit Ataqatigiinnersuutit appinneqassapput. Islandimiut arsartui akakkua ilisaritinneqarput. Isiginnaartut immaqa ilisarissagunarsivaat una timersortarfik oktobarip aallartilaarnerani kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut unammiffigivaat Vikingur 1908-minngaanneersup unammisarfia. Akakkua uani unamminermi dommeriusussat sassarput. Arsartut ilisaritinnerat naammasseriarpat tassa erniinnannguaq Inuit Ataqatigiinnersuutit appinneqassapput. Oqaluttuarisinnaavarput 2023-mi Islandip U20-ni nunanut allanut unammisartui nunarsuarmi pissartanngorniunnermi bronzennannikuupput. Taamaattumik pikkorissorujussuupput, soorunami ukua U23-ugamik annerpaamik 23-nik ukioqarsinnaatitaallutik Inuit Ataqatigiinnersuutit naammassilaarlugu. Inuiattut Ateqanarsuupput atorneqareermat Islandimiut Inuiattut Ateqanarsuutaat. Jau, jau. Islandimiut inuiattut tuteqanarsuutaat appinneqareermat, atorneqareermat sissuerniinnannguaq unammineq aallartissinnaavoq. Ajuusaarutigaarput assitaa nerisaqattaalaarmat. Taanna Islandiminngaanniit attaviup maanga pitsaassaanik nassuiaatissaqarpoq, neriuppugut unammineq up ingerlanerani tamanna akornutaasaqattaarpallaassanngitsoq. Tassa eqqaaleruttorlugu una aatsaannguaq inuiattut tuteqanarsuutit atorneqannginneranni Island U20-ni 2023 nunarsuarmi pissartanngorniunnermi bronzennannikuuvoq. Kisianni tassa tiimat angullugit ukioqarsinnaatitaasut nunatut allatut unammisartui eqqarsaatigalugit tassa tiimat sinnerlugit ukioqaleraangamik taakkunani peqataasinnaajunnaartaramik. 2023-miit soorunami allannguuteqarnikuupput, taamaakkaluartoq nalunngilarput assammik arsarnermi Island nuna tamalaat unammisarnerani qanoq pikkorilluinnartigaluni unammeqataasartoq. Kalaallit unammiligaat uku tungujortunik kiatillit Island U20 ilimagereersinnaannguatsiarparput pikkorissorujussuussasut. Aakakkualu kalaallit aallartinnginnermi illiaqatigeereerlutik maanna sassarput. Tassa isersimaqqaartut Isak Olsen, Marco Geisler aamma isersimaqqaartussat akornanniittoq takutsiarparput. Milan Olsen nummer 13. Malik Andersen, Noah John Davidsen, taavalu nummer 7 kiatilik Lars Ole Lyberth, Minik Dahl Høegh nummer 33 kiateqarpoq målini Isak Olsen isersimaqqaartuulluni. Aakakku Islandip assersuisui mikinngillat. Miilu una unammineq qanoq ilimasuuteqarfigisinnaanerparput. Tassa massakkut uku aqqit takorlooriarutsigit takusinnaavarput kinguaariit nikikkiartuaarnerannut assut nunat allanut sungiusaasoq Johannes Grützi piareersaleqqasoq. Pissanganassaaq qanoq aallarteriassanersoq, kalaallit kingullermik ajorsalaarnikuupput massakkut. Taktik tungaatigut arlaannik sungiusarsimasinnaasinnaappoq una, kingullermik ajorsarnertik immaqa ullumikkumut arsartariaaseq allanngortillugu imaluunniit arlaatigut allannguillutik takussavarput qanoq aallartikkumaarnersut. Takusinnaavarput Milanikkut Marcolu qeqqani assersuipput Kuutak Minillu bakkini. Tassa nukittunerpaaq assersueriaaseq ujartorpasippaat angisoortatik qeqqaniitillugit. Islandimiut sukkalluinnartarmata sanimut nikerarluarsinnaassuseq taanna apeqqutaaqataangaatsiarniarunarpoq. Assorsuaq uani aamma takoreerparput. Qeqqaniittut sisamat taakku ikioqatigiilluarsinnaagunik unammineq nuannerluinnartumik ingerlasinnaavoq. Taavalu akikitsunnguanik saassusseriarlutik taasartakkatsinnik Isak Olsen. Aamma aallartilluarami Isak nalunngilarput qanoq måli matusinnaatigisarnerai. Uani takulaassavarput. Saassusseriaaseq suna atorniarneraat. Uani soorlu Malik Kleist Andersen qeqqaniilaariarluni ikunga saamiugami inissisimaffinnaaminut nuukkiartuaarujoortarpoq, taamaasillutik tunngaviusumik inissisimaffissartik atiartortarlugu aamma taamaasiorput. Minik. Milan. Milan Olsen isertillugulu. Qujanartumik aatsaannguaq Noah John Davidsenip perajaaramik. Suu. Kingusinnaarfigileruttorlugu tigummiinnartuuguniuk minutsini marlunni anisitaanermi kingorna qangajavikkami. Taangerlugu assersuisoqannguatsiarami appakaallualaavikkaluarpoq. Nummer 8-mik kiatilittaat Maximil Stenlund. Islandimiorpalunngingaarami kiguliaa. Aamma isertinnagu qujanartumik. Aamma Iisap atuarpasikkaluarpaa. Annaassinortut taasinnaavarput ilaa. Ilaana. Uani aamma Louis ilagivaat Noah Davidsenip nalinginnaasumik titarnerup killingani taavalu avataani arsartuusartoq. Florami inissisimatippaat talerperlermi. Aamma Ariatsip assinga. Minik nuerataaqqissaaq immaqa. Aana, aap. Aallaqqaataagooq. Aap, Johannes Groth arsartuminni nilliarpaluppoq. Dommeri. Aajuna, kimippa. Appakaappoq Marco Geisler. Kalaallit siuarput marloraarlutik Island suli isertitsinngitsoq. Uani Noah John isersimaqqaarnermi peqqutaaqataasinnaavoq. Noah John assersueriaatsimi atorusuppasippaa ikani talerpiata tungaani. Malik Florami pitillugu. Aalassarikkami aamma. Aamma nukittuugami. Suu. Aana takuarput assersuillaqqinnaaq. Kisianni nassaa. Illuanut saariataarlugu issappoq. Aamma aana. Islandimiut nummer 8-mik kiatilittaat Maximil Stenlund isertitsimmat Island ataaseraarpoq. Minutsit tallimassaat maanna ingerlavoq. Tassa. Taamatut aasiit qeqqani Malik Kleist Andersen. Aap. Aallartilaariarluni inissisimaffinnaaminut pilluariartussagunarsivoq aamma taamaasivoq. Ja, Milan. Milan Olsen. Aallartissaarussuseq målimiittuat aamma pikkorippoq. Aap, aamma takutereertoorami sumut måleriassanerluni. Målmandimut atuaruminartumik. Tassa. Islandimiut isertitsipput. Tamarmik marloraarput taamaasillutik. Minutsit tallimat sinnilaarlugit ingerlareerput. Muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Aamma Ariatsip assinga misileqqilerpaat. Aatsaannarmi iluatsikkaluarpoq. Aap, iluatseqartaramikku suu. Takkukkaluarpoq. Aajuna aamma. Aamma. Målimiittuat pikkorilluinnarpoq. Jens Sigurdsson. Marco Geisler nukittuugami. Suu, assersuilluarpoq assut. Qeqqani Harry Halldórsson aqutsisoralugu Islandimiut tunioraapput. Nummer 18-mi August Gudmundsson 18-imik kiatilittarivaat. Tassa salloqittaallualaavippoq Maximil Stenlund uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Uani assersuinermi takuarput sassasippallaartoorput kalaallit taava inissarujussuarmik Island tunigamikku ajornanngitsuararsuarmik isertitsippaat. Tassa taakku sisamat qaninnerusariaqassapput kalaallit assersuinermi. Uani takussavarput saassusseriaaseq assinga. Malik. Kleist Andersen isertitsimmat tamarmik pingasoreerlutik maanna naligiikkallalerput, minutsit arfineq-marluk sinnilaannguarlugit ingerlareerput, muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Taakani tulaamisarlunilu sassasinnerulertarlunilu Noah John Davidsen assersuivoq. Aap. Taanna akornusersuissutigilluartarpaa. Aap. Uani sianigiinnassavaa sassarpallaannginnissani, Milaani kisimiitilertuussagamiuk. Una iluatsit. Sataaninngaanniit isertitsipput. Isertitsisualu Daniel Montoro. Taamaasilluni Island sisamaraarpoq, kalaallit maannamut pingasoqaaqqisut. Minutsit arfineq-pingasut ingerlareerput. Muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Aana, rundgang. Saassussarasaq allanngortilaarlugu misilippaat. Malik Kleist Andersen, målimiittuat Jens Sigurdarsen aallartilluarpoq assut. Minutsinni sungaartunissavaat. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermi una kinguneqarpoq. Tassa aalassaaqigamik ukua Islandimiut unammisartui, taamaattumik assersuisut aamma sanimut nikeraqataalluarnissaat tassani pingaaruteqartorujussuuvoq. August Berntsen isertitsivoq, taamaasilluni Island tallimaraarpoq, kalaallit pingasoqaartut. Akanna kalaallit arsartuini Paul Bornhus nummer 17 iserpoq. Paul aamma aallartilluarami assut isaatitsisarpoq. Aamma imminut tatigisuugami Pauli aalassaallunilu. Takussavarput uani qanoq issanersoq. Minik Dahl Høegh isuanut tunniussillualaajukkaluarpoq kisianni Lars Ole Lyberth aatsaannguaq ilummut pisseriarnini sioqqullugu titarneq qaangeqqusaanngitsoq. Qaangerlugu tummarsimannguatsiarmat dommeri siggarpoq. Tusaasinnaavarput Johannes Crutzen arsartuminut piumasaqartorujussuaq. Iluarisimaanngilaa arsarnerat. Aamma piumasaqarnikkaajuvoq. Aap. Aana takuarput. Qeqqaniittut sisamat ikioqatigiilluarnerani aana aamma takoqqipparput. Aalassarissuseq tassa tassani pingaaruteqartorujussuuvoq assersueriaatsimik taamatut. Sassasilaaqattaassappat Noah Johnip soorlu taamatut. Uani takuarput assersuilluartut. Marco Geisler titarnerup killianut pitillugu taava saassussinermi Paul Bornhus isertillugu Milan Olsen anisikkallarlugu. Taanna maannakkut misiligarpaat Island tallimaraaqqavoq, kalaallit pingasoqaartut, minutsit 10 sinnilaarlugit maanna ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Malik. Tassa inissilluaqalugu Malik Kleist Andersen isertitsivoq. Kalaallit sisamaraarput, Islandimiut tallimaraartut. Tassa saassussinermi Milan Olsen takanna iseqqippoq aamma angillunilu nukittugami ukua sisamat qeqqatungaaniittut suleqatigiinnissaa pingaaruteqartorujussuugami. Aana takussavarput aatsaannguaq assersuilluarnertik aallutiinnassaneraat. Una bakkkrydsi pajaamut. Aap. Misiliileraluarnerat. Suu, iluatsilluarpaat. Paasilluarpaat qanoq pisoqalernersoq. Isak Olsen assiilluarpoq. Sinaaniillu kalaallit arsamik aallartittussanngorlutik. Eqqisseqqinnaarluni tallini siaaramiulliuni. Misilittagartuukasinngoramik Isak Olsen. Ilumut. Aallartilluarami tassa matusinnaasarpaa målit. Milan Olsen iseqqippoq Marco qasuersaartilaarlugu immaqa. Aamma Nalunngilara ilaa kalaallit uku arsartui angippuakakkua Islandimiut qeqqaniittuuna Minik Dahl Høegh nalaaniittoq, Minik Dahl Høegh 1,90 meter sinnerlugit issuseqarpoq. Minimmi anginerunnguatsiarporluunniit. Aa, taamaappoq. Miniup toqqaannaq unammillerniagassaa. Titarneq qaangerlugu tummarpasikkaluarpoq assersuinermi. Dommerimut qujagallarpugut. Aamma uku nukissat tungaatigut pissanganassaaq qanoq Johannes Crutzip taarseraatigissanersoq imaluunniit uku arsartut aallarteqqaartut atorusaaqqaassanerai. Minutsit 13-it maanna ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Island tallimaraarpoq, kalaallit sisamat. Tassa qujanartumik kalaallit tassannga arsartartut. Islandimiut Savalimmiormiullu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarput. Taamaasilluta taanna suleqatigiinnerup malitsigisaa siulleq una takuarput, Island arfineq-marloraarpoq. Aamma iserteriagaq sakkortulluinnarpoq. Aa, Johannes Crutzimit taamaattussagunartoq soorlu. Iluarisimaanngikkuniuk Milan Johnsen. Unamminermi aappassaa isertitsivoq. Aa, aanilliarpaluppoq. Suu. Johannes Crutzen. Nuutsiorni taakkuuna qaangertillattaarami Maliup ikiorluarnerusussaagamiuk taava sinaaniittut fløjimi taanna måleriartiinnarlugu. Taanna Johannes Crutzen porpasippaa. Uani qaangertingajaavippoq. Saa ilummut pissangaatsiarpoq. Suut tungaaniit isertitseriartuat. August Gudmundsson. Taamaasillutik Islandimiut arfineq-pingasoraarput, kalaallit tallimaraarput. Minutsit 15-ingajaat ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Rundgang. Ukua qeqqaniittui angigamik taamaattumik qaangeruminaatsinneqarpoq silataaniit isertitseriartartugut eqqarsaatigalugit. Malik. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat. Minik Dahl Høegh. Uani Miniup misiliiartussusaa takuarput aamma takusinnaareeramiuk titarnerup killinganit måleriaannarpoq nalunnginnamiuk straffiusussaasoq. Aap. Kina straffemik isertitseriartartussaasutut aana Paul Bornhus. Aa, miniusaraluarunarpoq ila. Suu. Aa, kisianni uani Pauli måleriassaaq. Asserpaa. Aamma eqqarsartaatsimiingaatsiartarpoq Paul Bornhus suli ukioqqortunngilaq, suli pikkorissiartuleruttorpoq aatsaat. Aallartilaarpoq killiffia pitsaasorujussuulluni. Taamaappoq. Kisianni ilauna straffemik isertitseriarnermi eqqarsartaatsikkut målimiittut ilai strafferlutik isertitserialersunut unammisaramik eqqarsartaatsikkut sunnerniarsarisaqattaarlugit. Taanna aamma sungiunniagassat ilagisannguatsiarpaat. Uani takorusunnarsinnaavoq arlaatigut Minik. Aap. Team timeout. Minutsit 17-ingajaat ingerlareerneranni. Team timeout siulleq kalaallinit piumasarineqarpoq. Takorusunnarsinnaagaluarpoq arlaatigut Minik immaqa avataani måleriartillugu sanaassinnaagaluarpaa arlaatigut suli iluamik måleriannginnaminik. Taavalu immaqa uani assersuinermi Qeqqata tungaanukartut iluatsilluaqattaalerpaat taakku assersuut sisamat, kisianni uku sinaatigoortut bakkifløjit nalaatigut taanna ajornartorsiutigilaarpaat, arlaatigut iluarsisariaqassavaat. Minik Dahl Høegh sakkortoqigami una 3 meterertarfik tikivinngikkaluarluguluunniit arpalersoriarnissamut inissarsisinnaagut. Taakanngaanniit unammillersinnaakuttoorpai. Taamaallaat uani pingaaruteqaannassaaq qeqqaniittup qanoq Minik sanaalluartigisinnaaneraa arlaatigut krydsinik tuneqataarluguluunniit arlaatigut neriunniarta arlaatigut iluatsikkumaaraat. Team timeout siulleq. Naammassimmat unammineq ingerlaqqippoq. Minutsit 17-ingajaat ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Island arfineq-pingasoraarpoq, kalaallit tallimaraarput. Aana, dobbeltkryds. Iluatsingajaavippaat. Aallaqqaataaniit misileeqqilerput. Akanni Islandip sungiusaasua sunniiniarsarivoq dommerinut. Dommerit tallimat kivinniassammatigit isertitseriarniartoqarpasigaanni tunioraanneq sivitsortutut. Aap, aamma assersuutiginniannguatsiarlugu. Paul Bornhus. Ja, iserpoq. Iserpoq. Taamaasillutik kalaallit arfinileraarput, Islandimiut arfineq-pingasoraartut. Uani assersuinermi aamma iliuuseqarpoq Johannes Kreutzig Kuutak taakunga pivaat talerpiata tungaanut assersuinermi. Taanna iluatsinneq ajuleramikku. Takussavarput qanoq una issanersoq. Aap, uani takoqqipparput. Kuutak sassasippallaarami Milaani kisermoorullugu taava ajornanngitsuararsuarmik putumi ammaagami. Taanna sianigilaartussaassavaat. Aamma tunioraateriaatsit assersuisut unammisamik qanoq inissisimanerat najoqqutaralugu qanoq ilioriarsinnaanissaminnut piareersarsimalluarpasipput Islandip U20-ni nunallu unammisartut. Aap, takusillaqqipput. Lars Ole. Målimiittuut tassaana pikkorippoq Jens Sigurdarson. Muminnissamut minutsit 11 amigaataapput, Island qulingiluaraarput, kalaallit arfinillit. Unamminerup aallartimalaalernerani kalaallit siuaqqaleraluarput. Isertitsinnginnersulerpulli aamma kalaallit. Isak Olsen. Pingaarutilerujussuarmik assiillualaarpoq. Periarfissarujussuuvoq. Islandip aatsaannguaq pissarsiarisaralugu. Neriunniarta aallartilluassasoq. Nuatsiorn Davidsen taakunga isorpiaanut maannakkut inissillugu. Una tunioraanneq aallartippaat. Paul Bornhus saassussinermi isertarpoq. Sungiusaasut aamma piareersarluartaramik nalunngilluarpaat Minik Dahl Høegh piareersimaqqissaarfissaasoq. Suu. Taamaattumik annerusumik periarfissarsinnaveersaarpaat. Minik. Aana, Minik Dahl Høegh uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Kalaallit arfineq-marloraarput, Island qulingiluaraartoq. Uani una imaattoq målini isersimarpasittoq Josef Chemnitz Frederiksen. Aap. Aatsaannguaq annaassaaq. Aap. Aamma Pele Lynge soorlu isertikkaat, Lars Ole taarserlugu. Nummer 30 kiateqarpoq. Aallartillit. Aallartilluarpoq. Sakkukinngilaq iserteriagaq aatsaat. Aap, atuarluarpaa assut. Aamma tassa taanna pingaarutilik, målimiittuut arlaat assiinaveerpat taartissamaateq piareersimasinnaanissaa taamatut assut pingaaruteqartorujussuuvoq iligiinnut ingammik. Aana Aaron Gangi ingerlatilerpaat. Sukkasitsiniallaqqippoq Paul Bornhus. Aap. Suli inuusuttuaqqanut unammeqataasinnaalluni inersimasuni maannakkut killiffiup ajunngilaq. Sukkasuumik saassussineq qanoq kinguneqassava. Islandiut isertitsipput quleraarlutik. Aana Mini utoqqatsertorujussuuvoq. Tunniunnerluttoorami titarnerup killinganut. Tassa ammartaraluarput titarnerup killingani arlaleriat takuarput, ukua islandermiut assersuunerminni paarlaannerloqattaaraluarput kalaallit atorluartuugunikku. Aali Kleist Andersen, målimiittualli aamma piareersimalluarpoq. Marco Geisler, iseriartuutaa arsaarsillualaavippoq. Maliserteriakkit iluatsinnagu. Ulappupput tamarmik. Suu, kukkullattaarput. Minutsit arfineq-marluk sinilaaginnarluta amigaataat muminnissamut. Aamma isertinneqarpoq nummer 11, Sten Kleist Møller. Kalaallit arsarnerat kigaallisoorami, saassusseriaatsit tungaatigut, imaassinnaavoq massakkut uunga toqqaannarpallaarunnaartooramik sanimut arsaannalertooramik takussavarput Steni arlaatigut sukkassutsinik atorluarsinnaanera. Aajuna. Aana. Målimiittugissaarput assut sanimut ajanneqarpasikkaluarpoq. Tassa taamaappasikkaluarpoq. Alluarpallaanngorporluunniit isertitsivorli. Island aqqanilaarpoq, kalaallit arfineq-marloraartut. Muminnissamut minutsit arfinillit sekundit 30 missiliuinnalerai. Islandip arfineq-pingasoqaaqqanerat nalaani kalaallit isertitsigamillu maannamut tassa suli isertitsinngillat, minutserpaalunngorput. Isertitsinatik periarfissat takkutillattaagaluarput. Målimiittugissaarami assut unali Sten Kleist Møllerip isertippaa. Isertitsinnginnersuleruttortut. Tassa taanna amigaaterput uunga aamma aana arsaq atorluarsinnaagutsigu una aap uterteqqaalaarlugu. Tassa taanna aatsaannguaq amigaaterput una Stenip toqqaannartumik, qallunaatut taasartagaa mand mod mand. Aap. Atorluarsinnaavaa assut Steni sukkasarpoq taamatut. Atorluarsinnaagunik kalaallit Steni immaqa isaaseerlugu kisimiitsillugu. Taava toqqaannarnerusumik siumut saassussisaqattaarunik atorluarsinnaavaa taamatut. Aana misileqqippaat. Aajuna. Aana. Straffiussaaq. Straffi. Immaqalu 2 minut. Steni iserluarpoq assut. Assut sukkasarpoq Steni taamatut pakasaallarpiutigaluni. Assut imminut upperaluni iserpoq Steni. Imminik straffissaaq. Aamma. Isertitsillugu. Erik Dahl Høegh uani unamminermi aappassaa isertitsivoq kalaallit qulingiluaartillugit målinik kiassutaasut sisamanngoraluartullu ikiliartuaartippaat. Aamma arsartunik taarsiilaarneq qanoq pingaaruteqartigisinnaasoq uani takuarput. Aamma Juusi iserluarami. Uani saassussipallassinnaanersoq atorluarsinnaagunikku. Aana. Milan Olsen. Aamma målimiittui pikkorilluinnarput, titarneq qaangerlugu tummaqqap kalaallit aallartitsissapput. Minik kaammattuivarsinnarpoq. Tassami periarfissaqartaraluaramik, arsaruna isiginnartartussaasoq. Suu, naligiinnerunissamut immaqaluunniit siuaqqanissamut periarfissaq naammappasikkaluarpoq. Kisianni aamma ilaa uku Islandimiut nuna tamalaat unammisarnerini namminnerlumi nunaminni. Ai, Stenni. Unamminerpassuarnik aqqusaagaqartaramik målimiittui aamma tassuuna misilittagaqarluarpasipput. Sten takoqqikkaluarparput. Toqqaannartumik unammillaraluarpaa. Alloqarpallaalaartuuginnerani. Assut iserluarpoq. Nuatsiarneq Davidsen taakunga assersuinermi inissisimaffigeqqaakkaminut uterpoq. Matulluartorujussuuvoq qeqqani. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq qeqqani ikioqatigiilluarnissaat oqaluulluarlutillu. Akornusersorluaramikku una periarfissaq pitsaavissoq tunngortinnaveersaarlugu. Taamaattumik iserteriakkit qujanartumik iluatsippallaanngilaq, målini kiassutaasut marluupput. Kalaallit qulingiluaraarput, Island aqqanileraartoq. Uminnissamut minutsit pingasuujunnaarput. Minik qasuersaartilaarpaat. Aana rundgang. Saassusseriaaseq. Mumereernermi Minik pisariaqartinneqassaqigami aamma. Suu. Aana Stenni. Aana, aap. Ajunngivissumik toqqaannaq unammilleqattaarpoq. Aana. Alloqarpallaartuulaarami. Kukkuffiup nalaaneertussaagaluarpoq 3 metertarfiup iluatungaani. Ai. Sten alloqarpallaarami. Una iluatsissinnaagunikku. Pele Møller. Målimiittut assut pikkoripput. Nikeriaajaarnaveersaarlutik aamma angigamik. Aap, aamma eqqissiivillutik. Aap. Suu. Periarfissarpassuugaluarput, team timeout Islandip piumasarivaa minutsiinnanngulernerani muminnissamut, immaqa sungiusariikkaat ilaat aallartinniarsimavaat. Island siuariartumisaaleraluartoq Josef Chemnitz Frederiksen iserpoq. Aamma taassuma tassunga peqatigitsipajaarlugu Sten Kleist. Møller. Møller, aamma iserluni. Assersuinertik aamma kalaallit uku sisamat qeqqaniittut pingaartumik ikioqatigiillualeramik. Taamatuttaaq taava Josef Chemnitz ajornanngitsuaqqanik annaassinnaatillugu. Taava illuatungaani Stenni iserluarnera neriuppunga taanna aallutiinnassagaat. Aamma Stenni taamatut toqqaannaq saassussaqattaaleruni, assersuisut Stennimut arlalinngortalissagami taava kalaallit saassussineranni overtalertillugit qallunaatut taama taasarpaat. Aap. Amerlanerusuusillutik. Aap. Illuaqqasut taakkunani katallugit ilaa. Aap. Taamatut. Ingerlateqattaaleruniuk. Suu. Ammarnerusalissaaq. Aana Mini iseqqippoq. Islandimiut qanarparluarput. Team timeout taama sunniuteqarsinnaatigisarpoq. Tassa. Paul Bornhus nummer 17-imik kiatilik maannakkut isersimaqataavoq. Aana ingerlaqattaarpaat. Taanna qaangerlugu tummaqqasoqarujoorpoq kisianni tassa. Soorunami isermat taanna isertussatut naatsorsuunneqartussaavoq Paul Bornhusep isertitaasa aappaat. Annertuumik una iluatsinngilaat. Unittuusilaariarlutik sukkassuseq allanngorteriasaarlugu taamatut aallariasaarsinnaasarput aamma uku Islandimiut U20-ni nunanut allanut unammisartut. Tassa mumilivikkamik minutsilersuutsumut killittoq takusinnaannguatsiaramiuk Malik Kleist Andersen taamaasilluni misiliivoq. Mumipput Islandimiut aqqaneq-marloraartut, kalaallit quleraartut. Taava tassa minutsit qulit missiliorlugit maanna oqaloqatigiissapput. Taanna oqaloqatigiinneq naammassereeriarpat Reykjavikimi kalaallit angutit inersimasut nunanut allanut unammisartut aamma Islandip U20-ni nunanut allanut unammisartui unammisut malinnaaffigeqqikkumaarpagut. Maanngaanniit pingaarlulaarluta minutsit qulinnguleriarpata maannamiit malinnaanerput nangissavarput.